Jahe nggak bisa balikin mantan, tapi bisa bikin badan terasa lebih hangat. Jadi cerita dari dulu aku sedikit mengenai edaku, tetanggaku sendiri. Jadi biasanya edaku ini setiap hari teman gosipku. Tapi berapa hari ini saya tidak melihat dia. Rupanya dia diputuskan oleh pacarnya. Semenjak diputuskan dari pacarnya, dia batuk dan pilek. Jadi aku sebagai tetangga yang baik, saya bawakanlah jahe supaya batuk dan pileknya itu sembuh. Kalau dia nggak ada di waktu menggosip kami, sepertinya gosip itu kurang seru karena Eda ini ada aja lah gosipnya. Nggak tahu itu benar apa enggak. Yang jelas kami bahagia dengan gosip itu.